Dans les terres rouges de Tiasalé, là où le fleuve Comoé murmure les secrets des anciens, se dressait un baobab millénaire. On l'appelait Ngban, l'arbre qui relie. Ses racines plongeaient si profond qu'elles touchaient le monde des ancêtres. Ses branches, larges comme des bras de griot, portèrent le fil invisible qui unit pour toujours ceux qui partagent le même sang. C'était il y a 20 ans. Le soleil mourait doucement derrière les cases en banco-oc. L'air sentait le foutou frais, la fumée de bois et la terre mouillée par la première pluie de la saison. Fatou, 8 ans à peine, courait pieds nus dans la poussière rouge, ses tresses décorées de perles cliquetant comme des grelots. Derrière elle, Zara, 6 ans, riait aux éclats, ses petites mains tendues vers sa grande sœur. « Fatou, attends-moi !» Fatou s'arrêta net sous l'ombre immense du Ngban. Elle se retourna, attrapa les poignets de Zara et les serra fort. « Jamais je ne te laisse derrière, petite princesse. Jamais !» Leurs fronts se touchèrent. Un serment d'enfant, plus sacré qu'un contrat devant les anciens. Assise sur une natte usée, grand-mère Kadiatou, la dernière griotte du village, les observait. Sa voix rauque et chaude s'éleva comme une mélopée ancienne. « Écoutez bien, mes petites, le fil du baobab ne se brise jamais. Il peut s'étirer, se cacher, se perdre dans la nuit, mais il finit toujours par ramener les âmes jumelles l'une vers l'autre. Même si le feu, même si l'eau, même si les hommes au cœur noir le coupent, autour d'elle, le village s'éveillait pour la grande fête des moissons. Les tambours djembé résonnaient déjà, profonds, vibrants. Les femmes pilaient le mil en cadence. Les enfants couraient avec des lanternes en feuilles de palmier. Tout semblait éternel. Fatou leva les yeux vers les branches du baobab. Ce soir-là, les feuilles frissonnaient sans vent. Un frisson glacé lui traversa le dos. Elle serra plus fort la main de Zara. « Tu sens ?» murmura-t-elle. « L'arbre, il nous parle. » Zara, innocente, rit. « Il dit que nous serons toujours ensemble, hein ?» Fatou ne répondit pas. Son regard resta fixé sur l'horizon où, au loin, des phares de camions inconnus perçaient déjà la nuit. Des hommes venus de la ville parlèrent de terres à prendre, de progrès, de feu. Mais ce soir, sous le Ngban, les deux sœurs dansaient encore, ignorant que le fil qui les unissait allait bientôt être jeté dans les flammes, et que seul ce même fil pourrait un jour les sauver. La musique montait. Les tambours battaient à plus fort. Quelque chose allait commencer. Écoutez, cette nuit-là, sous les branches immenses du Ngban, le village de Tiasalé vibrait comme un seul cœur. Les tambours djembé battaient à fort, profond, joyeux. La fête des moissons emplissait l'air d'odeurs de foutou chaud, de poissons grillés au feu de bois et de mangue sucrée. Fatou et Zara dansaient, mains serrées, leurs ombres longues dansant sur la terre rouge. « Ne me lâche jamais, petite princesse !» cria Fatou en riant. « Jamais !» répondit Zara, les yeux brillants de bonheur. Soudain, un craquement monstrueux déchira la fête. Des flammes oranges et voraces jaillirent des cases en bordure du village. L'incendie se propagea comme une malédiction, nourrie par un vent sec et la main d'hommes venus de la ville. Des étrangers aux camions lourds, avides des terres ancestrales autour du baobab sacré, avaient allumé le feu pour tout effacer. La panique explosa. « Zara, accroche-toi à moi !» hurla Fatou, la voix déjà rauque de fumée. La petite main glissa dans la sienne. La fumée noire, épaisse, aveuglante, les sépara comme un mur vivant. Des corps se bousculaient, des cris montèrent vers le ciel. « Fatou, Fatou, j'ai peur !» Une femme élégante d'Abidjan, venue pour la fête, saisit Zara dans ses bras et courut vers sa voiture luxueuse. « Non, c'est ma sœur !» rugit Fatou en plongeant dans les flammes, mais le feu fut plus rapide. Le Ngban lui-même gémit, ses feuilles s'agitant comme des mains désespérées. À Abidjan, dans la lumière froide d'un hôpital privé, Aïcha luttait pour respirer. Son corps, autrefois si fort, si parfait, s'effondrait sans raison. Les médecins parlaient d'insuffisance rénale foudroyante. Analyse, scanner, rien n'expliquait cette douleur qui lui déchirait les reins comme des lames de feu. « Mademoiselle Aïcha, vos analyses montrent une compatibilité parfaite avec une donneuse inconnue. Presque comme si votre corps l'attendait. » Elle ferma les yeux. Dans son délire, le grand baobab réapparaissait, son écorce saignant une sève rouge et épaisse qui coulait comme des larmes de sang. Une voix d'enfant murmurait « Fatou, le fil se rompt, viens !» À Tiasalé, dans les ruines verdoyantes du village reconstruit, Fatou, 28 ans aujourd'hui, gardienne solitaire du Ngban, sentit la même souffrance. Elle était devenue une femme forte, peau brun foncé, marquée par le soleil, dreadlock orné de coquillages, regard fier et hanté. Chaque matin, elle versait du lait sur les racines du baobab. Ce jour-là, l'arbre pleurait. Une goutte rouge glissa sur son doigt. « Ma sœur, elle vit encore, murmura-t-elle, la voix brisée. Le fil saigne. Aïcha, dans sa villa luxueuse, refusait d'abord. Elle était une femme moderne, avocate brillante, fiancée à un homme riche qui ne croyait qu'aux chiffres et aux contrats. Mais les visions devenaient plus violentes. Elle voyait Fatou, petite fille, lui tendre la main dans les flammes. Elle entendait les tambours. Elle sentait l'odeur de la terre rouge. Contre l'avis de tous, elle prit la route du nord. Fatou, elle, marchait déjà vers Abidjan, guidée par le baobab qui lui montrait le chemin en rêve.
rêve. Elles se croisèrent sans se connaître dans les rues bondées de la capitale. Un regard furtif, un frisson partagé, un battement de cœur qui résonna au même instant dans deux poitrines. Dans la chambre d'hôpital d'Abidjan, l'air était lourd d'odeur de désinfectant et de peur. Aïcha gisait, pâle, reliée aux machines qui bipaient comme un cœur affolé. La porte s'ouvrit. Fatou entra. Dreadlocks ornés de coquillages, pagne vert et ocre collés par la sueur du voyage. Leurs regards se croisèrent, le temps se brisa. « Zara !» murmura Fatou, la voix rauque d'émotion. Aïcha se redressa, les larmes inondant son visage. « Fatou, ma grande sœur, c'était toi dans mes rêves, le baobab, il saignait pour toi. » Les médecins, stupéfaits, confirmèrent ce que le sang savait déjà. Compatibilité parfaite. Sœurs jumelles. Fatou ne trembla pas. « Prenez mon rein, le film l'ordonne, je ne laisserai plus jamais ma petite princesse seule. » L'opération commença à l'aube. Pendant que les chirurgiens travaillaient sous les néons froids, un rituel ancestral se déroulait en secret au pied du Ngban, à Tiasalé. Les anciens versèrent du lait de chèvre, du sang de coq blanc et des prières anciennes sur les racines. La sève rouge de l'arbre coula abondante, chaude, vivante. Dans la salle d'opération, Aïcha sentit une chaleur ancienne envahir son corps, comme si les ancêtres eux-mêmes guidaient les mains des médecins. Quand elle ouvrit les yeux, Fatou était là, faible mais rayonnante, assise au bord du lit. Elles s'étreignirent comme deux petites filles perdues dans la fumée. « Tu m'as sauvée !» souffla Aïcha. « Nous nous sommes sauvés, petite princesse. Le fil ne se brise jamais. » Le baobab, autrefois noirci, verdit en une seule nuit. La première pluie de la saison tomba, douce, argentée, lavant les cendres du passé. Sous ses branches immenses, les deux sœurs, main dans la main, renouvelèrent leur serment d'enfance. « Jamais je ne te laisserai derrière. Jamais, quoi qu'il arrive. » Les liens du sang sont plus puissants que le feu des hommes, plus riches que toutes les villas d'Abidjan. Séparer ce que les ancêtres ont uni attire la malédiction. Le réunir apporte la vie. Pourtant, au loin, sur les terres sacrées de Tiasalé, des phares de camions inconnus perçaient à nouveau la nuit. Le Ngban frissonna. Le vent porta une odeur de menace. Le fil était retrouvé. Mais le combat pour le protéger ne faisait que commencer.